طلع النبهاني ولا مغر ونرقاش في مساجات مشاي بسلام على الشات يوم ذاك ومشاشيات ما هم ياسر غير نعاش تبري أمرة وبيتات من الشعر وخبر الجلاج البرد الهك على مرات مشاف مساج رقاش ومع أني ماني مظروف المساج وعني مقداش في يسبق أنا أتوتوف مساج في مساج في مساج. ترجمت وأنا كما يلي. Une personne m'a salué par message envoyé. L'autre jour, elle m'écrit peu des mots rares mais délicieux. Un vers, ode à l'amour, un poème, une romance. La fraîcheur des jours décrite en silence. Tout ça par message. Et bien que je sois peu délicat et peu sage, un tantinet paresseux, maintenant et c'est heureux, j'écris à tour de bras, message après message. هما اللي سيدي محمد موينو فايدين المكمية حن طلعت عشية ما مرقت عيني ولا مرقت بالتخراص عيني عجمية في الراس لا تتباص بقيت بلانية كيف المني الشخاص ولا شاخص فيه عين حوالت وخلاص تخرص في يديه وعين تخرص في الراس. Ma galante a dessiné sur ses mains un henné que mon regard de la soirée n'a pas abandonné. Inscrite dans mes yeux la Touareg de ses cheveux, la couronnant de mille feux, j'en suis resté absent, pantelant, frémissant. Un amputé de soie, envoûté en émoi, la vision double, le regard trouble, un œil accroché à ses mains, l'autre à sa tête de chérubin. هذا مولي الشيخ باي ولا أحمد الخديم. الدهر ذو الغداء ما هم ولا قرار على حال ولا طوار ما ينسى منهم يم ولا ورا فيه نهار على حال مسقم يا أنا قاعد لا أشوف الدهر تعرف قم ولا لك غزل صوف يصبح لك حلم بكم. Destin et trahison ne tient pas ses promesses. Des faits et des leçons, de tout événement, il se souvient sans cesse. Ni le jour ni le temps n'est jamais innocent. Quand ton regard enfin observe ce qui advient, ta vie et ton destin, ce que tu as en main, le tricot de ta vie est redevenu laine. Tes rêves et tes envies, un océan de peine. وهذا خطري واللمود فبريل رجيل على الحرام يبانو توف اليوم الجيل وانا يغفر لي يا سرعاد كذبي فبريل لا ينزاد يا غير انتي يا غلى الغياد حق اللي بيه نزل جبريل اللي نبغيك ولا يزاد من كذب الجيل في شهر ابريل. Il ne faut point mentir et on ment sans vergogne en avril sans repentir et moi Dieu me pardonne je mens en avril et davantage mais elle mon aimé est sans partage par ta parole Dieu de l'avenir mon amour pour elle n'est pas un songe ni poisson d'avril ni un mensonge. ولكابر هاشم رحمه الله جئت تخطو في حياء ودلال وخفر جئت والإهداب غطت حور نسب الحور يا مليح القد مهلا إنما الناس بشر يا مليح القد إني متعب إليك عني أنت ناقوس الخطر لا تخافن بعادي أنت شيء في فؤادي طعمه طعم السهر لا تراعي يا مهاتي أنت أغلى أمنياتي
أنت أحلى من خطر. Tu es venue à moi si timide et charmante, si pudique, gracieuse et élégante. Tu es là et tes cils cachent un regard dont les prunelles très noires et le blanc des yeux si blancs séduit ce contraste si fascinant. Ô toi à la belle prestance, sois douceur et indulgence. On est de pauvres êtres humains. Ô toi à la taille élancée, je suis à bout, c'est certain. Laisse-moi, arrête d'avancer. Tu es le gant qui annonce le péril. Ne crains pas que je t'abandonne. Tu es en mon âme, une partie de ma personne. Tu es d'une nuit blanche, le goût du délire. Sois confiante, ma gazelle, mon plus grand désir. De tous les dangers, tu es le plaisir.